Дала боху, ша массо а кепара масал далийра нахана, массо а кепара масал далийра нахана, цара ийман диллархьама шех. Шайна оццул чӀогӀа масал далийча а, бух балийча а, билгалонаш ялийча а, аяташ далийча а, цара керстанал бен ца лела. Цундела тӀаккха Дала хӀун боху? Хьо муьтӀахь ма хилира керстачу нахана, хӀун де ахьа? Мухха а, «وجاهدهم جهادا كبيرا». Мухха а царна дуьхьало йойла, царна дуьхьал къахьоьгийла ахьа. Цу керстанахана дуьхьал джихӀад дойла ахьа, جهادا كبيرا, ша доккха джихӀад долуш. Аьлча массо а агӀор, кепара, маттаца, дегӀаца, сица, ницкъаца, гӀораца, эскарца, Ӏилмаца, даьхница, массо а агӀор царна дуьхьал волийла. Цхьаьллиг цхьа хӀума хьайга далуш долу и ца деш ца Ӏаш, кхоо ца деш, пис ца хуьлуш. Шадолу хӀума дӀалойла ахьа, царна дуьхьал къахьегар тӀехь. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Деле доӀа деш: «اللهم أينما وعدتني، اللهم أنجز لي ما وعدتني، اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام فلا تعبد في الأرض أبدا». Аша доӀа деш, аша шайна гӀо дехар боху Дала шегара. ГӀо дехьа тхуна, хӀай тхан Дела, бохуш, хӀара доӀа ду и Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина. Нагахь санна ахь гӀо ца дахь, ахь айхьа лур бу аьлла болу толам ца лахь, тхо оьшуш ма ду аьлла. ХӀара цхьа жима тоба хӀаллакьхилахь, цхьа а кхин вуьсур ма вац цкъа а хӀокху латтана тӀехь Ӏибадат дан хьуна. Аьлча оццул чӀогӀа хийла хала хан еана цунна тӀе. АллахӀ Дела вара, бакъ ма ду иза, цунна санна хала хан тӀееана ала гӀерташ дац вай, делахь иштта хийла хала хан тӀе ма еана. И бӀаьргах гина ма ду, и бӀаьргах хезна ма ду, ши стаг бен воцуш, кхо стаг бен воцуш, ша цхьаъ бен воцуш хенаш йиъна ма ю. Шийла а волуш, меца а волуш, даа хӀума а доцуш, нах болуш, амма хьуна уьш гӀо деш боцуш. Иза наха букъ тоьхна а долуш, и дӀабахана а болуш. Цхьаберш къонахой хилла гӀарчӀ чекхбевлла дӀакхелхина, иштта висина хьо, вуьйш хьо дӀа а тесина висина. Аьлча цхьаберш цу АллахӀан некъа тӀехь гӀарчӀ аьлла, декъал хилла дӀабевлла. Иштта уллера дӀабевлла хьуна, цхьаберш хьо дӀа а тесина, Делан динна букъ тоьхна дӀабахана. Иштта цхьалха висина хан ма ю хьуна. И доӀа хьуна хийла дага ма диъна. Хийла и доӀа дагадеана, хийла и хьал тӀехӀоьттина хенаш ма ю вайна яхкина вайн махкахь, вайна тӀе. Я АллахӀ, со цхьаъ бен вац те? Я АллахӀ, я тхо пхиъ бен вац те? Бохуш йолу хан яа ма еана. Даа а доцуш, мала а доцуш. Стенна дуьйцуш ду хьуна аьлча, цунна санна тӀееана хало ю ала гӀерташ дац вай, делахь вай мел кхетта, кхета ма кхета, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху меттахь цо дина долу доӀан ала гӀерта вай. Вай жиммал кхетта а, кхета ма кхета. ХӀунда аьлча нагахь санна хьайн цӀокан тӀехь, хьайн дегӀа тӀехь цхьа жиммал хьуна хаа деллехь доцуш вай дуьйцуш дерг, тӀаккха хьуна хаьа цо хӀун дуьйцу, гуттар а дика. И хан тӀе ма йиъна. Цхьаберш хьуна уллера дӀакхелхина, вуьйш хьуна уллера бевдда. И хан тӀе ма йиъна. Гуттар а хала хан муьлха яра хьуна аьлча, дӀакхалхар уьш декъала хилла бу Дала мукъ лахь. ДӀабахар, букъ тоьхна кхечанхьа дӀабахар, иза хӀун деза шуна хӀета? Шайн Далла жоп лур ду уьш. Гуттар а халаниг, кхоалгӀаниг дара. Хьоьца лелларг букъ тоьхна дӀа а вахана, юха кхана хьуна тӀаьхьа и дара. Хьуна чулелхар, хьо хӀаллаквар, хьо вер, хьан некъаш дӀадийцар, хьан къайленаш дӀайийцар. Иза гуттар а хала дара. Ва дӀавахар иза мунапикъалла ду, дӀакхалхар иза, иншааллахӀ, шахӀидалла ду, амма юханехьа дуьхьал ваьлла хьуна хилар иза муртадалла ду. АллахӀа цундела дуьххьара хало йоуьйту шен некъа тӀехь араваьлла волу стагана, хало йоуьйту. Цо хӀун до хьожуш? Цо мел собар до хьожуш? Цундела ма боху Дала сурат Мухьаммад чохь: «إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم». Нагахь санна аш шена гӀо дахь, ша шуна гӀо дийр ду. И муха хуьлу? АллахӀ вайна гӀо оьшуш ву? Вац, нагахь санна шу гӀарчӀ шен некъа тӀехь арадовлахь, духа а ца довлуш, шайна тӀе хало йиъча, мацалла, хьагалла, шело, кхерам. Шу духа ца довла, шу гӀарчӀ олий чекхдовла, Шу шен дин гӀо деш ду, тӀаккха ша шуна гӀо дийр ду. «ويثبت أقدامكم», шу когаш чӀагӀбийр бу боху. ХӀунда аьлча и когаш бегабан болабелча, ша дерриге духуш ду. Когаш лехна олуш хезий хьуна цкъа а, и когаш лехча дӀадолуш ду ша дерриге. Цундела Дала и когаш шу гӀарчӀ аьлла чӀагӀбийр бу боху ша, лохуьйтур бац боху. Ткъа когаш боьзна бу дегах. «وألقى في قلوبهم الرعب», боху Дала, ша церан дегнаш чу кхерам тесира боху. Даг чу кхерам теснехь, дегӀах бала пайда бац. Дог кхераделлехь, дегӀах бала пайда бац. Амма даг чу Дала майралла йиллинехь, тӀаккха дегӀ дӀататталур ду, тӀаккха дегӀ чу хьадур ду. Дала муха боху, цундела говр хьастош: «والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، ووسطن به جمعا». Дала дуй бууш бу цу говрах. И чу хьаьдда ю и говр. Цо тухуш болу дӀаеддачу хенахь, цу когах дуй бу, цо хьалакхуьссуш болу и цӀарах дуй бу Дала. «فأثرن به جمعا», боху Дала. И тӀамна дӀа юккъе чу едда йолу цу тӀом беш ю цу говрах, цуьнан майралла, цуьнан чӀогӀа хилар. И цуьнах дуй бууш бу АллахӀ Дала. ТӀаккха ойла йо ахь, и говр бен йоццушехь, я ялсамане, жоьжахати гӀур йоцуш, цхьана агӀор эхарт дийнахь дахар доцуш хӀума ю иза, амма Дала и тӀамах чу едар цу хӀуманах дуй бу бууш. ТӀаккха ойла йо ахь, нагахь санна АллахӀан дош хьалаайа, Делан дуьхьа чу ведда волу къонах, цуьнан мел мах бу Дала тӀаккха, цуьнан мел сий ду АллахӀ Дала тӀаккха. Цундела и АллахӀ Дала и даг чу майралла а кхоьссина, воло шен некъа тӀехь дӀа чу вада аьлла, хьуна и майралла хьан даг чу а йиллина, хьо чу вадийча, хьан санна мах кху дуьнен чохь бан бац цхьаллиг цхьанна. Ша жоп делира шуна, боху Дала: «أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين». Ша шуна 1000 малик даийтар. Кхечанхьа дуьйцу, Исрафил малики, Ӏалайхиссалам, Жабраил малики, Ӏалайхиссалам, деира шайца маликаш долуш. Доцца аьлча, цхьа хӀума бакъду, маликаш деана Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь гӀо дан. مردفين, тӀаьхьий хьалхий долуш. Цхьаъ дӀадаьлча, цунна тӀехӀоьттина кхин долуш. Цхьаъ дӀадаьлча, цунна тӀехӀоьттина кхин долуш. ТӀаккха тафсирехь кхидӀа муха дуьйцу хьуна аьлча, Ибн Касира, кхечара а, бусалба стаг ван тур хьалаайинчу хенахь, цо цунна тӀетухале охьавожар боху иза. Малико тоьхна каравора иза. Кхечанхьа бусалба стаг ван я секхаӀ тоха волчу хенахь охьавожар иза. Аьлча малико туху цунна. Маликаш цу кепара гӀо дина Дала, шен эскар даийтина, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дина. ХӀай тхан Дела, тхуна гӀо дехьа, тхо кӀезиг ду, тхо дӀадовлахь, хӀокху Ӏибадат дан цхьа а вац хьуна хууш, тхо дӀадовлий, ислам дин даӀват соцуш ду хьуна, аьлла, цо доӀа дина, Дала цунна жоп делла. Царна толам белла, Абу ЖахӀал охьаатийтина Дала. Церан эскарш охьаатийна, шорта цигара йийсар а бина, хӀонс схьаяьккхина дуккха а. «وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم». Ша и хила ма ца хилийтира, боху Дала, и маликаш шуна дахкар, шуна и толам балар, кхаанне бен ийман диллина болчу нахана. АллахӀ Дела вара а хийлаза хан ма йиъна, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болчу нахана цуьнга айалуш йоцуш йолу хӀума айалуш. И хьал ца валлуш йолу меттиг и цхьа атта хьалаволуш. Цуьнга такха ца луш йолу хӀума атта такхалуш. Цуьнан нийса кхета йиш йоцуш йолу хӀума нийса кхеташ. И хӀокхара-м со чекх валлур вац, хӀара-м дӀадаьлла аьлла хеташехьа, хьо инзаре чӀогӀа атта хьуна ца моьттучу кепара хьо чекх волуш. И меттигаш йийцина ца валар инзаре дукха хилла ю уьш. Термер хӀума доцуш. И шадерриге хӀун ду? АллахӀан эскарш ду, ахь, я АллахӀ, суна гӀо де олу. Дала шен лаахь цхьа а ца воуьйтуш гӀо до хьуна. Дала шен лаахьа, шен Ӏалам муьтӀахь до хьуна. Я латте олу хьуна муьтӀахь хила цунна. Я дитташка олу АллахӀ муьтӀахь хила цунна. Я шен маликаш дохкийта, я бусалба жинаш гӀо до хьуна АллахӀан омарца. Я, хӀунда аьлча бусалба жинаш бо боху бусалба нахаций тӀом. ХӀунда аьлча жинаша уьш адамаш санна ялсамане а, жоьжахате а гӀур долуш ду. «ومنا الصالحون ومنا دون ذلك», боху цара. Тхох ийман диллинарш ду, ца диллинарш ду. Эца джинний бу тӀом керста джинашца, бусалба нех керста нехца санна. Аьлча уьш ша ду бусалба нах санна къахьоьгуш. ТӀаккха бусалба нахана юкъахь берш церий бу, ирчнаш, вуьшнаш, хӀара тоба, важа тоба. ТӀаккха жуьгтийн динехь берш, жаӀарийн динехь дерш, хӀорш, ворш, церий ша дерг, адамийн дерг ду церан. ХӀунда аьлча, ма-аллара, масала, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллинчу хенахь цу джинаша, цара хӀун боху? Шаьш хьалха Мусан динехь дара боху цара. Аьлча Тавратах тешаш. Ткъа хӀинца Къуръан хези шайна, тӀаккха хӀинца шаьш цуьнах ийман дилли боху цара. Цо гойту тафсирашкахь, кхечу Ӏеламнаха ма-аллара, адамехь долу хьал ду церан. Тобанаш екъаялар тӀехьа, тӀом бар тӀехьа, къахьегар тӀехьа. Иштта я цара гӀо до хьуна. Доцца аьлча, хьуна хӀара далур дац, хӀокхунах со эшна, хӀокху чекхвалур вац аьлла хетачу хенахь, хьо керста стагана я ца гуш, я хьоьга айалуш йоцушехь айалуш, я хьоьга яхьалуш йоцург хьуш. Уьш дукха бу, вай кӀезиг ду, цигахь вай тоьлур дац аьлла хеташна толам боккхуш. Пхеа стагам, кхаа стагам, нана доккху эскар сацийна меттигаш бу вайн, лергашна хезна, бӀаьргашна гина. АллахӀ Дела вара. БӀаьргашна гина, лергашна хезна. И шадерриге хӀун ду, АллахӀ я шу дукха ду моттуьйту, я церан даг чу кхерам тосу, доцца аьлча, АллахӀ Дала шена луъург цхьа бахьана хӀоттадо, я шуна толам ло, шу сий хьала а ойу. Цхьа стаг чекхваьлла меттигаш бу вайн дуккха. Царна уьш дуккха бу моьттуш. И шадерриге хӀун ду, АллахӀан къинхетам, цуьнан гӀо ду. И ша и толам шуна балар, и маликаш дахкийтар шуна толам балар, цара и керста нах охьаатар, иза шадерриге дан ма дацара, ша кхаъ боккхуш, кхаъ хуьлуьйтуш шен бен ийман диллинчу нахана. «قل هل تتربصون بنا إلا إحدى الحسنيين». Ахь дӀаалахь цаьрга, боху Дала, шина диканах цхьа дика бен хир дарий тхуна? Вай хӀун ала гӀерта, ийман дина волу стагана даиман бу кхаъ. Делан некъа тӀе араваьлла волу стагана даиман бу кхаъ, цкъа а бац эшам. Ийман диллина волу стаг, Делан некъа тӀе къахьоьгуш волу стаг, муджахӀид, оьшуш ван вац. АллахӀ Дела вара, оьшуш и ван вац. Я и дӀакхелхар ву, я цо толам боккхур бу. Я и дӀа а кхелхина, Делан ялсамане гӀур ву. Я и толам баьккхина, Делан шариӀатехь вехар ву. Иза а толам бу, иза а толам бу. И шиъ а толам бу. И шиъ а хаза ши хӀума ду. Цигахь а цуьнан тептар дӀакъовлуш дац, цигахь а цуьнан тептар дӀакъовлуш дац. Делан некъа тӀе къахьоьгуш волу стеган тептар дӀакъовлуш дац. Цо дина долу дика дуй, и дика дӀадоьдуш ду цуьнан. Цуьнан дика дӀадоьдуш ду. И бахьана долуш кхидӀа беркат ду цигахь хуьлуш. Делан некъа тӀе къахьегар, Делан кхел яр. Иза беркат ду, хьаладуьйлуш долу хи муха ду шовда? Эцу кеппара цуьнах дӀаоьхуш беркат ду иза. Оццул чӀогӀа еза Ӏамал ю иза. Дала цундела дукха шен аяташкахь, сураташкахь а дуьйцуш ду и шен некъа тӀе къахьегар, шен дош дӀахӀоттадар. ТӀаккха ша цигахь маликаш дахкийтар царна гӀо. Иштта кхидӀа а. Цундела Дала бохуш, ша хилийтина ма дацара, ийман диллина болчу нахана кхоанний бен, шу дегнаш токх хилийтархьама а бен, «ولتطمئن به قلوبكم». Иштта шу дегнаш токх хилийтархьама а бен. Аьлча, хьажа, АллахӀ Дала вайна гӀо до, АллахӀ Дала вайна гӀо ди, алхьамдулиллахӀ, вай чӀагӀдира, вай сий хьалаайа аьлли, шу токх хили дегнаш, дуьзи шу, паргӀат девли шу, цу боьхачу хӀуманашах дог Ӏабий аша цӀа далахь. Абу ЖахӀлах кхидӀа, иштта дуьнен чохь таханлерчу дийнахь инзаре боьху хӀумаш, и керста нахах, уьш охьаэцча дог Ӏебахьа, дог, «ويشف صدور قوم مؤمنين», ийман диллина болчу нехан дегнаш паргӀат дарба хуьлу боху Дала. Стен тӀехь дарба хуьлуш ду ийман диллина болчу нехан дегнашна? Керста нах охьаатар тӀехь, уьш йийсар бар тӀехь, церан бахам хӀонс хилла хьабаккхар тӀехь, дог паргӀат, даган паргӀато хуьлу, даган дарба хуьлу боху Дала. Даган дарба хуьлу цу ийман диллина болчу нахана и керста нах охьаатар тӀехь. Цо хӀун гойту аьлча, керста нахаца гергарло лело мегаш хилар тӀехь дуьйцуш дац. Ийман диллина волу стаганна дарба керста стаг охьаэцча бен хуьлуш дац. Цо хӀун гойту аьлча, Нагахь санна ахь хьо ийман диллина ву бохуш, амма керста стагца хьо гергарло лелош хилахь, валахь, хьо ийман диллина ца хилар гойту цо. ХӀунда аьлча ийман диллина волу стеган дог, цунна дарба хуьлуш ду, и керста стаг охьаэцча, цуьнца гергарло лелийча хуьлуш дац. Цуьнца гергарло лелийча, муха ле а и санна керста хуьлуш ву иза. «وما النصر إلا من عند الله». Амма хаийла шуна, шу дукха хиларх доьзна дац шуна. Шу кӀезиг хиларх доьзна дац толам я эшам хилар. Толам ша берриге шегахь бу, боху Дала. Ша болу толам шегахь бу. Шегахь бен бан ма бац толам, боху Дала. «وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله». Мел хийлаза тобанаш ю, кегий хилла йолу шаьш, толам баьккхина яккхийчу тобанашна тӀехь. Маца? «بإذن الله». АллахӀан пурбанца. Аьлча нагахь санна АллахӀана лаьий и догӀу йоккха тоба, и эша хӀокху жимачу тобано, и оьшур ю. ХӀорш цхьаъ бен вацахь, пхиъ бен вацахь, 10 бен вацахь, вайна гина хӀуманаш ду уьш. Вай таханлерчу дийнахь гина хӀуманаш ду уьш. Дала Къуръан чу хьадуьйцуш долу и хӀуманаш вайн таханлерчу дийнахь бӀаьргашна гина а, лергашна хезина хӀуманаш ду уьш. Бакъ долуш долу шаьш. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, толам АллахӀегахь хилар. И цхьаъ ду, баккъала хьо Делах тешаш валахь, шайн кӀезгалле ма хьежа, и толам шегахь болуш волу АллахӀе хьежа, иза ву хьуна ал-Къавий, ницкъ болуш. Шен ницкъан доза доцуш, хӀунда аьлча АллахӀан гар, хазар, хаар, ницкъан, Ӏилман доза дац цуьнан. Цуьнан доза тохар иза керстанал ду. Цундела и доза доцуш шен ницкъ болчуьнга деха, цунна тӀетовжа. Хаа а хууш, хьо цкъа а оьшур воций. Кхалхахь, хьо толамехь ву. Дийна а висина, и керстанах охьааьттина шарӀ дӀахӀоттахь, хьо толамехь ву. Иза да ма дац ийман диллина волу стаганна бен. «إن الله عزيز حكيم», баккъала ша ва ма ву, боху Дала, ницкъ болуш а, хьикми а. Шена дика хаьа, боху Дала, шуна хӀун деза а, шуна хӀун ца деза а, шуна маца толам бала беза а, шуна маца эшам бала беза а, шуна мел хӀун кхачо еза а. Шена дика хаьа. Ша ву хьукми. Ша хьукум дой, шу толур ду, шу оьшур ду олу. Ша хьукум до, юханехь шу оьшур ду, шу толур ду олу. Шена луъург до ша. И цхьаъ ду, шена хаьа хьанна хӀун яла еза. Шу дан лууш, шайлахь дика хетар шуна, Абу Суфьян царна тӀе а леттина, цаьргара бахам хьабаккхар. И шуна гуш дерг ду. Амма шена гуш дерг Абу ЖахӀал охьаатар ду. Цундела Дала Абу ЖахӀал охьаатар тӀе нисдина шу. Абу Суфьян дӀа а вахийтина Дала. Цо хӀун гойту аьлча, аш шайна хетарг Ӏаддита, даиман Дала бохург хӀун ду хьажа. Даиман юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург хӀун ду хьажа. И меттахь шадерриге гучудер ду шуна. Ша хало иза йогӀуш йоьдуш ю. Дала ма-аллара, Делан некъа тӀехь хьо къахьоьгуш волчу хенахь хьуна даим хало йогӀур ю. Уггар боккха толам, уггар бакъ болу толам иза эхарт дийнахь берг ма бу. Цундела ялсамани чу боьлхуш берш, Фирдовс чу боьлхуш берш уггар боккха толам боккхуш бу. Ялсамани чу баханарш уьш бу, уьш баккъал толам баьккхинарш. ХӀунда аьлча хӀара шена тӀаьхьадаьлла долу, ша эшо тӀаьхьадаьлла долу, ша галдаккха тӀаьхьадаьлла долу хӀара дуьне дуй? ХӀара эша а дина, шен лаамаш эша а бина, Дала бохург хьалха а айина, хьалха а даьккхина, цул лакхара цхьа хӀума а ца хуьлуьйтуш, чекхваьлла дӀаваханарг и ву и баккъал толам баьккхинарг. Ткъа и денош, боху Дала, уьш ша дохкуьйтуш ду шуна, хало йоуьйту, аьтто йоуьйту. «وليعلم الله الذين آمنوا». Ша и халонаш хӀунда йоуьйту шуна? Шена баккъал хаархьама, баккъал ийман диллинарш муьлш бу, кхин цхьа хӀума а ду. «ويتخذ منكم شهداء». Шух шахӀидаш хьаэцархьама. И хӀунда ду аьлча, АллахӀан шен суннат ду. ХӀора хенахь, хӀора заманахь, масала, хӀора кӀирнахь, хӀора баттахь я хӀора шарахь цхьа дакъа шахӀидаш хьаэца. ХӀунда оьцуш бу цо уьш схьа? АллахӀана лаьа и нах декъала хила. АллахӀана лаьа и нах ялсамане уггар лакхарчу дарже дӀабига. Дала церан дегнаш нисса а дой, шен некъа тӀе ара а бохуй. Царна ца моьттучу кепара. ГӀарч олий, цхьаволчо дийнахь къахьоьгу, цхьаволчо шарахь, баттахь, кӀирнах. И коьрта дац иза. Дог чӀагӀделла, нисделла, гӀарч аьлла волчу хенахь Дала и дӀаоьцу, يتخذ شهيدا. Цо иза шахӀид волуш дӀаоьцу. Декъало цо. Цуьнан Ӏан долу цӀий, и беркат хуьлуш ду. И беркат хуьлий, тӀаккха хьадолуш ду нахана рицкъ, маршо, паргӀато, хи малар. Молуш долу хи, хьалдолуш долу рицкъ, и ша дерриге шахӀиди Ӏан долу беркат цӀий ду иза. Я бакъдерг дуьйцуш волу Ӏеламстаги къамел ду иза. Изий дацахьара АллахӀ Дала, масала, царна хӀума лур дарий те? ХӀунда аьлча кху дуьнен чохь ша дерриге хӀара беркат лелара Ӏелам нах хилар, бакъ болуш болу. Делане тӀе къахьоьгуш нах хилар ду. Цаьргара хьадолуш беркат ду иза, боху Дала. Мел беркат Ӏаддитира. وزروع كريم, мел ялта Ӏаддитира цу ФирӀавнас. Беркат, рицкъ, бошмас, стоьман мел Ӏаддитира цара, боху Дала. Ша дерриге ша дӀадаьккхира. ХӀунда цара Муса, Ӏалайхиссалам, шеца ийман диллинарш, цара хьийзий буьйлуьйтуш, цара уьш хӀаллакбан гӀоьртуш, цара уьш байъча, уьш цара лаьхкича. ТӀаккха Дала цаьргара беркат дӀадаьккхира. Цундела царна тӀе а доьгӀна, Делане а тӀе къахьоьгуш волу стаг хилар бахьана долуш, кхерам лаьтта керста нахана. Иза вуьззина шена луъург дан лууш ца хуьлу иза. Шена луъург дан бӀо ца боху цуьнгахь, майралла ца хуьлу цуьнгахь. Амма тӀаьххьаллениг дӀаваккхий цара, тӀаккха майра бовлу уьш, тӀаккха эрча бовлу уьш, тӀаккха лачча бовлу уьш. Цундела Дала боху: «ويتخذ منكم شهداء». Ша иштта шахӀидаш дӀаоьцуш шуна юкъара цхьаберш, «والله لا يحب الظالمين». Амма АллахӀна беза ма ца беза зуламхой, ширкхой, керстанал деш берш, харцо, ямартло, тешнабехк еш берш, шена беза ма ца беза. Уьш охьаоцуш бу шуна хӀорш, боху Дала. «وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين». Эцу керста нахана воттун хьокху Дала. Эцу керста нахана воттун хьокху Дала ийман диллина болчу нехан куьйгашций. ХӀокху аято шу гойту хьуна аьлча, ийман диллина болу нах, уьш хила безаш хилара, Деле доьхуш, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, Делан къинхетаме сатуьйсуш, букъ ца тухуш. Ийман диллина волу стеган бакъо ма яц, ша ийман диллинчул тӀаьхьа я ийман диллина болчу нахана а, я ислам динна а, я Къуръанна а, я пайхамарна а, уггар хьалха АллахӀна а букъ тоха. АллахӀ Дала шен некъа тӀехь къахьоьгучарах дойла вай, тӀаккха бакъдерг дуьйцучарах дойла вай. Бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.